פארציילט מיר א איד ער איז געווען אביסל אין פוילן, אביסל אין אונגערן, אין אלע פלעצער, ער שפאצירט אין ווארשע אין די גאס, ווארשע פול מיט גוים, קיינער קען אים נישט, ער פרובירט אז קיינער זאל אים נישט קענען, אינמיטן הערט ער עפעס איינער רופט זיין נאמען, איינער זאגט אים, mister mister שווארץ! ער דרייט זיך אויס, ס'ווערט אים נישט גוט, סטאשא שטייט דארטן, סטאשא די אלטע פוילישע גויטע וואס האט געארבעט ביי אים אינדערהיים פאר זיבן יאר, ווען פלוצלינג איז זי נעלם געווארן ערב פסח ווען מ'דארף איר האבן, דרייט זיך אין די גאסן ווארשע, mister שווארץ! און זי הייבט אן זאגן זשיטשע באטשע זשאטשע, אין אנדערע ווערטער געדענקסט דאך מיך נאך, איך בין געווען. שוין ער גייט דאך נישט רעדן מיט איר אינמיטן די גאס, זאגט ער אהא יא יא ער גייט ווייטער, און זי זאגט צו אים מיינט צו זאגן קום צו מיר אהיים עפעס עסן, איך וואוין דאך דא ממש דא א האלבע גאס אוועק, קום אהיים עפעס צו עסן, זאגט ער נו, מיינט צו זאגן ווי מעג איך עסן ביי דיר, האסט דאך אלץ טרייפענע עסן, זאגט זי ניין איך האב געקויפט דא אין די דא א כשר'ע גראסערי אין ווארשע, איך האב געקויפט סתם כשר'ע עסן, איך האב אביסל אנדערע זאכן, זאגט ער יא אבער שיטה מיט שוטה די כלים, זאגט זי די כלים איז דאך טרייפה, זאגט זי אים אה שיטה מיט שוטה, עס מיינט זאגן אלע כלים האב איך גענומען פון דיין הויז, ס'איז דא א געגנט אין ארץ ישראל הייסט מעלה אדומים, א געגנט אין ארץ ישראל, און דארטן איז דא א ערליכע קהילה פון אידן, און ס'איז א מעשה וואס גייט שוין צוריק א נישט צו לאנג צוריק, כ'וואלט געזאגט ס'איז ווייניגער ווי צוואנציג יאר צוריק די מעשה, אפילו אביסל ווייניגער אויכעט, דארטן איז געווען א שיעור אין א בית מדרש, ווי א מגיד שיעור האט פארגעלערנט יעדן טאג, און ברוך השם דער אייבערשטער האט געהאלפן, נאך אזויפיל יאר לערנען, מ'האט צוזאמען געענדיגט שס, און גוט אדורכגעלערנט. דארטן איז געווען א איד א עלטערע איד א בן שמונים, א עלטערע איד א אכציג יעריגער אביסל אביסל מער ווי אכציג, וואס ער האט זיך אריינגעלייגט אין דעם סדר פון סיום השס, ער האט געדינגען א זאל, און ער האט עפעס זייער שטארק אריין, מ'האט געזען אז דער מענטש ארבעט עפעס זייער זייער שטארק אריין, אז דער סיום השס זאל זיין עפעס אויפן אויפן ווי ס'דארף צו זיין אזוי ווי ס'קומט כראוי לכבודה של תורה לגומרה של תורה, און ער האט גערופן כל מיני רבנים זאלן קומען פון סיום השס, ס'איז געווען א פלא, ממש א פלא והפלא, אז ער האט מצליח געווען צו ברענגען זייער זייער חשוב'ע רבנים, וביניהם ער האט מצליח געווען אראפצוברענגען די גאבד פון ירושלים הגאון הקדוש רבי יצחק טובי', רבי יצחק טובי' ווייס זכר צדיק לברכה איז אראפגעקומען צו דעם סיום השס, זעצן דארט ביים סיום השס, און פארשטייט זיך ס'איז געווען די סיום, די מגיד שיעור האט מסיים געווען און מ'האט געזינגען אשריכם אשריכם, מסתמא איך ווייס נישט די ניגון איז שוין דעמאלטס געווען, בקיצור ס'איז געווען, און מ'האט מכבד געווען דעם צו רעדן יענעם צו רעדן, און שפעטער האט דער איד אויך אויפגעשטעלט זיך און געזאגט אז ער וויל רעדן אויך אפאר ווערטער, און ער האט געזאגט אזוי, איך וויל אייך זאגן רבותי אביסל אביסל היסטאריע, איך בין געבוירן געווארן אין ווין, אביסל מער ווי אכציג יאר צוריק בין איך געבוירן געווארן אין ווין אין עסטרייך, און איך האב מיך געלעבט זייער א געשמאק לעבן, געהאט א ווארעמע געשמאקע טאטע מאמע, געשוויסטער, ברידערס, שוועסטערס, אלץ איז געגאנגען פיין, און ערגעץ אינמיטן האט אנגעהויבן שמעקן אין די לופטן מלחמה, יא יא, דער רשע ימח שמו היטלער ימח שמו איז ארויף אויפן טראן, און ס'האט אנגעהויבן קומען כל מיני נייעס וואסערע אנטיסעמיטישע דרשות ער געבט, מענטשן האבן זיך אויסגעלאכט, מיין טאטע האט עס יא גענומען זייער ערנסט זיינע דרשות און געהאלטן אז ס'איז נישט קיין ווערטל, ס'איז נישט דא דא זיך אויסצולאכן, ס'איז א צרה צרורה וואס שוועבט דא אויף די לופטן. כ'האב אנגעהויבן פילן אינדערהיים די אנגעצויגנקייט, ויהי היום, איין נאכט איז געקומען עפעס א מענטש אינדערהיים, איך ווייס נישט ווער דאס איז עד היום הזה, און די טאטע מיט די מאמע מיט דעם מענטש שמועסן צוזאמען און איך הער אז מען רעדט וועגן מיר, מיין נאמען ווערט דערמאנט נאכאמאל און נאכאמאל. איך האב געפילט עפעס, איך האב נישט געקענט שלאפן יענע נאכט, איך האב געפילט עפעס גייט דא פאר. צום סוף אזוי פארטאגס בין איך אביסל איינגעשלאפן, איך שטיי אויף אינדערפרי און איך זע מיין מאמע שטייט נעבן מיין בעט און זי וויינט, און איך האב א רענצל לעבן די בעט, אלע מיינע מלבישים ליגן אין דעם רענצל. איך פרעג מאמע וואס גייט דא פאר, וואס איז געשען? זאגט זי איך וויין פאר דיר, איך וויין פאר דיר, ס'גייט, ס'איז דא א קינדער טראנספארט, איך ווייס נישט די עולם האט געהערט, א קינדער טראנספארט וואס מ'האט טראנספארטירט טויזענטער קינדער, איך מיין בערך אין די געגנט פון פינף און דרייסיג טויזענט, פערציג טויזענט קינדער האט מען טראנספארטירט פון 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 כל מיני פלעצער, מ'האט זיי געראטעוועט. אונז האבן דיך ערלעדיגט נעכטן נאכט דו זאלסט קענען זיין אויף דעם קינדער טראנספארט, דו פארסט אויף לונדון, פארסט אויף ענגלאנד. איך בין איך בין א קליין יונגל, איך געדענק נאר אז ס'איז געווען זייער שווער פאר מיר די גאנצע געזעגענען פון מיין טאטע און מאמע, איך געדענק נישט צופיל פרטים פון דעם, ווייל איך האב עס געוואלט פארגעסן, איך האב פרובירט במשך מיין לעבן וואס מער צו פארגעסן דעם מעמד הגעזעגענעכטס ווען איך בין געגאנגען ארויף אויפן באן, וואס מער האב איך נישט געזען מיין טאטע און מיין מאמע, און ליידער סיי דער טאטע סיי די מאמע זענען נעבעך געהארגעט געווארן אין אוישוויץ רחמנא לצלן. כ'בין אנגעקומען קיין לונדון, א קינד אליינס, און מ'דרייט זיך דא און מ'דרייט זיך דארט, און כ'האב געוואוסט איין זאך, איך וועל ווערן depressed איך מיך אזוי דרייען, איך מוז מיך אריינזעהן אין א ישיבה, איך מוז אריין. און יא, יענע יארן איז געווען די ישיבה די באקאנטע ישיבה פון דעם גרויסן גאון הצדיק רב שניידער, רב שניידער א תלמיד חפץ חיים, רב שניידער'ס ישיבה. כ'בין אריינגעקומען דארט אין ישיבה, רב שניידער האט מיך אויפגענומען, אין א פארהער, און ברוך השם, ברוך השם, יא, נישט דא וואס צו זאגן, איך בין געזעצן ביי דעם פארהער א האלבע שעה, נישט ארויסגערעדט קיין ווארט, גארנישט געקענט, גארנישט געקענט, רב שניידער האט מיך אפילו נישט געדארפט זאגן אז איך האב גארנישט געקענט, עס האט נישט אויסגעפעלט, איך האב בעסער געוואוסט ווי אים וויפיל איך קען נישט, איך האב ממש גארנישט געקענט, איך האב נישט געקענט קיין קיין אלף בית האב איך געקענט, נישט מער פון דעם, אריינגיין אין א גרויסע ישיבה דא, און איך ווארט שוין אז רב שניידער זאל מיר זאגן, מיין טייער קינד, לחיים ולשלום, איך ווייס נישט צו דו האסט געזען ווי שיין אונזער בנין איז פון אינדרויסן, אפשר איז כדאי זאלסט עס זען נאכאמאל, און שוין, און גענדיגט. און יא, רב שניידער למעשה זאגט מיר, מיין טייער קינד, ביסט דאך איינער אליינס, קענסט דא זיין, קענסט בלייבן אין ישיבה. זאגט אבער רבי, איך קען גארנישט. זאגט ער, שוין, קודם כל דריי דיך דא, און זיין דא מיט אונז, און אמאל מאכט זיך אמאל עפעס א גוטע נשמה, עפעס א בחור זיין גרייט מיך צו לערנען עפעס א מינוט דא א מינוט דארטן, קענסט נישט וויסן. ער זאגט קיין גרויסע ביישן בין איך נישט געווען, איך האב אנגעהויבן צוגיין צו בחורים פרעגן ווילסט אפשר לערנען מיט מיר, ווער ס'האט אנגעהויבן לערנען מיט מיר פינף מינוט האט געזען אז טו מיר א טובה, דער דארף דאך האבן עפעס א ספעציעלע מומחה, איך בין נישט גארנישט, קיינער האט מיך נישט אנגעקוקט. ס'האט שוין געווען עמטליך אזוי אז קיינער קוקט מיך נישט אן, און ווער ס'האט מיך יא געבעטן, וועם איך האב יא געבעטן צו לערנען האט מיך יענער געזאגט הער מיך אויס, מ'האט מיך נישט, מ'האט מיך נישט דא געהייערט אלס א מלמד אין דעם חדר, איך בין געקומען דא לערנען, איך בין געקומען דא שטייגן, ס'איז א ישיבה, און אזוי בין איך געזעצן, אויפן איין טאג בין איך געזעצן האב איך אזוי אליינס, און איך האב געוויינט, איך האב ממש געוויינט, און א בחור קומט צו צו מיר, ער זאגט מיר צדיק'ל פארוואס וויינסטו? זאגט ער גארנישט, קיינער לערנט נישט מיט מיר, קיינער אינטערעסירט אין מיר, איך. און איך האב שוין געווארט אז דער בחור זאל מיר זאגן, שעפעלע, האב נישט קיין מורא, עס וועט זיין גוט, יא, חיזוק און גיין ווייטער. זאגט ער מיר, זאג נאר, וויפיל וואלסט, וויפיל קלערסטו וואלט דיך צופרידן געמאכט ווען א בחור קומט לערנען מיט דיר? זאגט ער, כאטש א האלבע שעה א טאג, זאל איינער זיצן א האלבע שעה. זאגט ער, ווייסט וואס, כ'וועל מאכן זייער פשוט, איך נעם מיך אונטער צו לערנען מיט דיר יעדן טאג א שעה און א האלב. א שעה און א האלב, איך האב מיין חברותא, א נאנטע חבר מיינער, איך וועל אים אויכעט בעטן א שעה און א האלב זעמל, אזוי דריי שעה איז מסודר. איך האב אים געזאגט, ניין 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 ניין, דריי שעה, איך בעט דיך, ניין, איך וויל נישט נעמען פון ענקער צייט, איך מיין, איך בין א שווערע case, איך בין נישט, ס'איז נישט מ'דארף צולערנען די שיטות רבינו חננאל און תוספות, ניין ניין, איך קען גארנישט. ניין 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 זאל עס מסדר זיין, זאגט ער איך וויל עס נישט איך וויל נישט צונעמען קיין צייט, אפשר בעסער א האלבע שעה דיר א האלבע שעה יענער אזוי א שעה צייט, זאגט ער ניין, נאכאמאל דו ווילסט ווייניגער לערנען זאג מיר אבער פון מיין זייט בין איך גרייט, זאגט ער איך אוודאי וויל איך לערנען א שעה און א האלב הלוואי קען איך האבן א שעה און א האלבע חברותא, זאגט ער און דער בחור האט זיך געזעצט לערנען מיט מיר, און נאכדעם וואס איך האב געענדיגט מיט אים א שעה און א האלב האב איך געהאט עפעס א הפסקה א האלבע שעה, און א שפעטער איז צוגעקומען דער אנדערער בחור דער חברותא האט ווייטער געלערנט מיט מיר, יעדן טאג אזוי. איך האב זיי אנגעהויבן נאכקוקן, איך האב געזען אז מ'רעדט דא וועגן די חשוב'סטע בחורים אין ישיבה, איך האב געפילט אזוי שלעכט, איך נעם זיי צו יעדן טאג א שעה און א האלב, זיי גייען נישט שטייגן וואס זיי דארפן שטייגן, די ישיבה וועט וואקסן תלמידי חכמים, און האב איך צוויי בחורים וועלן נישט קענען אנקומען צו וואס זיי וואלטן געדארפט אנקומען צוליב מיר. ווייל איך נעם זיי צו יעדן טאג א שעה און א האלב פון זייער טאג, מאך א חשבון, א שעה און א האלב יעדן טאג, ביז א ביז ס'ענדיגט זיך א וואך צייט האב איך צונעמען פון זיי צען שעה, 11 שעה, יא? ס'גייט אריבער, מאך א חשבון וויפיל שעות זיי לייגן אריין אין מיר, אנשטאט זיי זאלן שטייגן ווייטער זאלן זיי פארנומען לערנען מיט מיר אלף בית מיט משניות און און קמץ אלף, פארשטייסט? און קען איך נאר זאגן איין זאך, זיי האבן נישט אויפגעגעבן אויף מיר, און זיי האבן געלערנט און געלערנט און געלערנט מיט מיר, און איך האב מיך געלערנט לערנען. זיי האבן מיר געגעבן א געשמאק אין לערנען, אז איך קען היינט שטיין דא ביי א סיום הש"ס, און איך קען זאגן אויף זיך, איך האב, איך קען יעדן בלאט, איך האב פארשטאנען יעדן בלאט אין ש"ס, איז עס צו פארדאנקן זיי, און איך האב מחליט געווען אז איך מוז יעצט ביי דעם סיום הש"ס, ווען איך בין שוין יעצט איבער די אכציג, דא צו שטיין און קענען באדאנקן יענע צוויי חברותות פון פופציג זעכציג יאר צוריק, וואס זיי האבן דעמאלטס געטון מיט מיר. און די אידן האבן ממש געווישן טרערן בשעת מען געהערט אזא מעשה. א איד קען שטיין יארן שפעטער און זאגן, און ער ענדיגט צו מיט א surprise, עטס ווילטס וויסן לכאורה וואס פאר עם הארצים זענען געוואקסן פון די צוויי בחורים וואס האבן טאקע געלערנט מיט מיר א גאנצע צייט, וויל איך ענק זאגן, איינער פון די צוויי חברותות זיצט דא יעצט, דאס איז דער ירושלימ'ער רב רבי יצחק טוביה ווייס, דאס איז איינער פון זיי. די אנדערע האב איך געבעטן שטארק ער זאל קומען, און ער האט נישט געהאט קיין כח צו קומען, און רבותי די אנדערע איז ר' משה שטערנבוך, די היינטיגע ירושלימ'ער רב, רבותי רבי יצחק טוביה ווייס, יבדל לחיים טובים ארוכים ר' משה שטערנבוך אויף לאנגע יארן. דאס זענען די צוויי בחורים'לעך אין שניידער הרב שניידער'ס ישיבה וואס האבן געלערנט מיט אים און אוועקגעגעבן א שעה און א האלב יעדן טאג. וויפיל פון יענע ישיבה זענען אלע געוואקסן שפעטער די גרויסע רבנים אין ירושלים איך ווייס נישט אבער זיי זיי ווייסט מען וואס זיי זענען אויסגעוואקסן. ני, ס'פעלט, ס'האט זיי געפעלט עפעס? ס'פעלט פאר הרב שטערנבוך היינט ידיעות אין תורה ווייל ער האט דעמאלטס אוועק געגעבן א שעה און א האלב יעדן טאג פאר א בחור? לכאורה נישט. ער האט נאר באקומען מער. צדיק כתמר יפרח אבער כארז בלבנון ישגה. טוהן מיט א צווייטן קען נישט שאטן. און דאס איז כדאי פאר בחורים צו וויסן, פאר אינגעלייט צו וויסן, פאר יעדער איינער, יעדער מענטש, דער רבונו של עולם איז דיך חונן מיט געוויסע ידיעות אין תורה, אדער דער רבונו של עולם איז דיך חונן מיט געוויסע כשרונות, אדער דער אייבערשטער איז דיך חונן געווען מיט געלט, ס'איז נישט געמאכט צו האלטן פאר זיך, מען דארף עס קענען געבן ווייטער. דער רבונו של עולם געבט נישט פאר א מענטש אדער כשרונות אדער ידיעות אדער any אנדערע זאך וואס דער אייבערשטער געבט דיר א מתנה ווי דו זעסט אז דו ספעציאליזירסט זיך מיט דעם כדי עס צו האלטן פאר זיך און קענען ווייזן מיט וואס דו ביסט מער ווי יעדן מענטש. אדרבה פונקט פארקערט, דער אייבערשטער האט עס געגעבן זאלסט עס קענען געבן פאר מענטשן, קענען געבן פאר מענטשן ווייטער רבותי.